Ал Түркістан облысында жүк көтергіш көліктің жүргізушісі мас күйде рөлге отырып елді дүрліктірді. Тәртіп сақшыларына жүк көлігін жан жақтан қоршап, әрең тоқтатуға тура келді. Ескертуге көнбей қала көшелерімен қашқан жүргізушіні полицейлер жақын маңда жүрген автоэкипаждардың көмегімен тоқтатты. Көлікке удай мас болып отырған жергілікті тұрғының үстіне 5 бірдей бап бойынша әкімшілік хаттама толтырылып, тергеу басталды.